Li 7 er tanto, nou get enn kout ki pe fer laktialite. Moris klase premie kouma pei investiser dan Lenn diran avril 2021, se seki inn ekrir dan enn rapor Minister Komers indien. Red Mauritius stamp de 1 penny a finn vande a bann anser dan Lalmagn pou pa mwin ki 520 milion roupi. Ek deor dan Lenn, dan leta Uttar Pradesh, bann responsab Minister Lasante dir ki bann ka aktif Covid inn diminie. Madam, misie, bonswar. Moris klase premie kouma pei investiser dan Lenn diran avril 2021. Se seki inn ekrir dan enn rapor Minister Komers indien. Sant finansie morisien inn kontribie enn kar de 6,2 miliar dolar de bann larzan etranze ki inn al dan Lenn. Se leta Karnatak kot investisman morisien ti plis dan sekter teknolozi informatik. Abdel Bolaki inn dekortik sa rapor la pou nou. Gouvernman indien finn pibliye sa semenn la bann dernie sif lor investisman etranze ki finn rant dan Lenn pou lemwa avril 2021. Mauritius was the top investing country, ou Moris li premie pei investiser an Ind, soulign la NDTV dan so kontrandi de so bilan ofisiel. Sa premie plas la, li sinifie ki lamazorite de bann kapital internasional an Ind li vinn di sant finansie morisien an avril dernie. Le minister indien di Komers avans le sif de 24 poursan de bann investisman etranze ki sorti de Moris, swa le kar di total. Singapour klase deziem avek 21 poursan, alor ki le Japon li reprezant 11 poursan di total. Le prinsipal sekter benefisier, se le teknolozi informatik, swivi de bann servis ek de ledikasion. Se leta Karnataka ki finn profit de la pli gros par des IDE, swa 31 poursan, apre vinn le Maharashtra e Delhi. A signale ki le montan total de bann investisman direk etranze an Ind an avril 2021, li 6,2 miliar dolar amerikin, swa lekivalan 240 miliar roupi morisienn, seki reprezant enn ogmantasion 38 poursan konpare a mem period an 2020. Nou'nn dir li avan yer, sa devlopman pozitif la o nivo group Aksion Finansier pou enn evantiel anlevman Moris depi lalis griz. An reaksion, Labank Moris dir ki Sant Finansie Morisien pou pas enn etap kot li pou sorti depi lalis la. Bann labank inn exprim zot kouma Standard Chartered Bank Mauritius, ki enn pionie dan global business. Mauritius enters the exit process, ou Moris pe rant dan le prosesis de sorti de lalis de bann ziridiksion di group d'Aksion Finansier ki sou sirveyans akri, konkli Labank Santral. Sa denouman la, li finn posib gras a enn langazman for o nivo nasional, selon lotorite moneter. Li pe soulign bann desizion swivant di gouvernman ki finn port zot frwi. Konsolidasion arsenal legal, lamiz sir pie d'enn kad pou sipervizion bann risk, ranforsman de lakapasite de bann institision regilatris, rafermisman de lalit kont le blansiman darzan ek laplikasion de bann sanksion pou non-konformite a bann reg. Bann labank dan Moris, zot pe akey favorableman sa nouvel la, alinstar de la Standard Chartered Bank Mauritius, ki enn gro operater dan global business. Je suis très, très heureux, franchement, de cette excellente nouvelle. Et je voudrais vraiment, vraiment remercier les principaux acteurs de cette importante performance, au premier rang desquels le Premier ministre et son gouvernement. J'espère désormais simplement que, n'est-ce pas, l'inspection qui va venir, qui est une espèce d'assurance qualité, va confirmer les progrès qui ont été rapportés par Maurice, et que tout ceci aboutira à la sortie de Maurice de la liste grise à la plénière d'octobre. Le secteur financier de Maurice est très important, il représente quand même 12 % du produit intérieur brut, et donc c'est très important pour la vie de cette économie. Pou Labank Santral, lavizit anonse pou biento d'enn lekip de GAFI, li pou enn pa determinan pou lasorti de Moris de sa lalis la, ek li pou bouste lakonfians dan le sekter banker tout an propilsan Moris kouma enn sant finansie internasional. Red Mauritius Stamp de 1 penny a finn vande a bann anser dan Lalmagn pou pa mwin ki 520 milion roupi. Ek selon bann istorien, sa tenb la ti servi pou enn bal kostime an 1847. Nek trwa exanpler ki ti ena. Nou koz sekter disik aster la avek kouma Ou kone rekolt ki'nn fini koumanse, rekolt 2020 finn deklare kouma enn event year par Sugar Insurance Fund Board akoz lasesres ki'nn afekte bann rekolt. 8000 planter pou gagn enn konpansasion pou zot pert, enn desizion ki finn avalize dayer par Konsey de Minis. Azagan Rangan ti dan sime grenie azordi. Rafik Chataru, li kiltiv kann asik lor 13 ektar terin dan sime grenie. Lane dernier, li'nn fer bann pert lor mwatie so rekolt. Lakoz se sesres ki'nn afekte bann plantasion. Lane dernier, nou fer enn gran pert. Alor, kouma mo dir, Moris toultan nou ena le kapris de la natir. Swa excessive rainfall, swa lasesres. Alor, me lane dernier, nou finn gagn lasesres. E ki lapous de kann pa finn ase, e pa finn ena ase kantite kann dan fose. Alor, par exanp, pou momem, mo'nn fer anviron 400 a 450 tonn kann de kann mwins. Alor, si nou kont avek enn extraksion de 80 kilo, mo'nn fer enn pert de anviron 10 a 12 tonn de sik, ki reprezant boukou pou nou, bann ti planter. Me nou remersie SIFB, ki zot inn resi trouv sa pert la, e zot finn deklar enn event year. 8000 planter group Alteo ek Omnicane inn osi touse par sa problem la, seki inn pous Sugar Insurance Fund Board pou deklar rekolt 2020 kouma enn event year. Sela apre enn evaliasion. Ainsi, bann planter afekte zot pou dedomaze pou bann pert ki zot inn gagne. Departman operasion de la SIFB, li analiz bann sif pou sak planter pou get linpak lor labes de prodiksion an zeneral. Tou bann planter de rezion Alteo e Omnicane ki lakoup 2020 finn deklar enn event year akoz lasesres. E sak planter de sa bann rezion la ki ti anrezistre avek SIFB pou resevwar enn konpansasion. Peyman de lakonpansasion pou fer ver lafin Zilye. Aster la, ena rekolt. Si lizinn Alteo inn deza koumans lakoup, Omnicane ek Terra pou fer li le 5 Zilye prosin, ek rekolt pou pran fin ver mi-Desam. Apartir 1 Zilye, plizier aktivite pou repran. Enn trwaziem faz konfinnman kot pei pou osi ouver frontier a bann touris apartir le 15 Zilye. Bann vwayazer ki'nn vaksine pou kapav res dan bann lotel sertifie COVID-19. Enn protokol inn met sir pie, kouma Jenny Ayapa pe dir nou. Karantenn li pou obligatwar pou tou bann touris ek bann Morisien ki pe vinn dan Moris. Bann vwayazer ki finn vaksine pou al dan enn lotel ki sertifie COVID-19 Resort Holiday. Zot pou bizin fer trwa tes PCR kan zot finn rantre, zot setiem zour ek zot 14iem zour. Pou sa bann dimoun ki finn vaksine la, si zot tes PCR negatif kan zot finn rant dan lotel, zot pou gagn drwa sirkile libreman. Pandan 15 premie zour, zot pou bizin res dan lotel. Apre sa 15 zour la, si zot tes PCR negatif, zot pou gagn drwa deplase, al dan bann lezot plas dan Moris. Pou bann vwayazer ki fini fer zot doub doz de vaksin, donk zot fully vaccinated, zot kapav vwayaze, vinn dan resort. Resort Holiday Scheme, donk zot rantre, zot enjoy tou bann fasilite de lotel, tou bann prestasion de lotel, me selman zot pa melanz a lapopilasion pandan 15 zour. Seki osi interesan dan sa premie faz la, seki pou sa bann touris la, zot kapav vini, right, mwin de 14 zour, savedir li kapav vini pas enn resort holiday 4 zour, 5 zour, donk li retourn dan so pei. Sa bann mem lalwa la, li osi aplikab pou bann dimoun ki pa'nn finn vaksine. Me selman, zot pa pou al dan mem lotel ansam avek bann dimoun ki vaksine, me zot pou al dan enn lot lotel. Mintnan, pou bann vwayazer pa vaksine, zot, zot pou bizin al dan ki nou apel lotel karantenn, setadir se inikman pandan lapremier faz pou bann Morisien ki pa vaksine. Zot gagn drwa rant dan zot pei, donk zot vini, zot al dan lotel, kot zot res an sanm pandan 14 zour, e o bout de 14 zour, subject to zot tes PCR negatif, a se moman-si zot kapav al zot lakaz. Apartir 1 Oktob, bann vwayazer ki finn vaksine pou nepli bizin paspor karantenn. Zot pou gagn drwa sirkil dan pei si kouma zot rantre, zot tes PCR negatif mwins ki 72 er. Donk, apartir zedi 1er Ziliet, bann plas kot pe fer poudja pou ouver zot laport. Bann rasanbleman pou limite a 50 dimoun. Bann sef relizie pe aktiv zot pou met enn plan pou zer sa reouvertir parsiel la. Me avan, nou get enn reportaz signe Candy Mungra, akoz akot li ena zwenn bann Morisien kot laplaz pe mank zot. Sobita, li res dan Pointe-aux-Piments, lamer akote so lakaz, me li pa gagn drwa. Li pe atann le 1er Ziliet pou li kapav anfin tranp so lipie dan dilo. Depi mars, kan konfinnman 2 mwa, nou pa'nn vini mem lamer. Wi, bien kontan, bien kontan, nou pou al lamer, nou pou asize enn tigit, nou pou zwe enn tigit dan lamer. Latant lamem. Nou pa pou al pran 50 personn pou vinn isi, e tou bann protokol ziska nou pou swiv. Ninport kisannla pe vinn laplaz, me touzour gard nou laplaz prop. Moi, personnellement, je me réjouis déjà de pouvoir recommencer mes activités physiques telles que la plongée, l'apprentissage du surf, les petits footings sur la plage, mais aussi l'observation des levers et couchers de soleil près de la mer. Je pense que Covid nous a permis de constater à quel point les plages sont des endroits précieux, qu'il est important de les protéger et de ne surtout pas polluer. Loptimism, li osi lamem pou bann ki ena bann ti komers akote ar laplaz. Nou kapav travay inpe, parski pandan konfinnman pa'nn travay mem. Be aster la, si dimoun la pe al lor laplaz, zot pe vini, pe aste enn ti roti, mo pe kapav vann mo roti. Beach Authority ek lapolis finn pran bann dispozision pou fer piblik konpran ek fer respekte lalwa. Apartir le 1er Zilye, kan laplaz pou reouver, li pou reouver pou bann dimoun kapav fer bann lamars. Me an respektan distansiasion sosial, zot port zot mask e zot gard bann distans ki bizin. Biensir, osi zot kapav fer natasion. Zot kapav naze. Me kiksoz ki interdi kareman, se fer piknik lor laplaz. Anvi ki sa viris la, li elimine, li diminie dan nou pei. Sa bann aktivite la pou demann prezans polisie pli akri sur le terrain. Me seki mo kapav dir zot, avek la nouvo faz de dekonfinnman, li pou difisil pou lapolis prezan dan tou le sit, dan tou le kwin de lil, pou kapav asire ki bannla pe comply avek bann mezir saniter. Neanmwin, nou kapav dir ki avek nou hotline 183, kouma nou ti ena dan lepase, kouma nou ena li aktielman osi, nou finn gagn boukou ransegnman, bann informasion. Lapolis, li azir dapre sa. Al lamer, wi, me tout an respektan la nouvel norm. Aster la, enn nouvel ki nou fek gagne, kat dimoun ki ti pe al gorz Rivier Nwar, ki zot ti pe pas par Alexander Falls Viewpoint azordi, inn perdi dan lafore. Enn lekip ponpie inn al laba, me pa'nn kapav trouv zot ek li'nn fer apel a lexpertiz GIPM. Lapolis inn kapav pran kontak avek sa bann randoner la, me ziska prezan, pa'nn kapav rekiper zot. Ek selon portparol lapolis, kontak avek sa bann dimoun ki'nn perdi la, li la. Donk, plizier opsion pe aktielman a letid pou ramenn zot. Ek mo ti pe dir ou enn tipe pli boner, apartir zedi 1er Ziliet, bann plas akot fer lapriyer pe ouver zot laport, selman bann rasanbleman zot limite a 50 dimoun. Ek bann sef relizie pe aktiv zot pou met an plas pou zer sa reouvertir parsiel la. Soumera Ogbarali. Azordi gramatin, dan Mandiram Bellevue Maurel, bann manm direksion ti pe aktive pou akeyir bann devo dan kelke zour. La, li kit de karo, pou enn la, kit de karo, pou enn la, nou vinn la. Enn retour ki pou exsepsionel parski bann devo pou bizin respekte bann konsign sekirite bien strik. Ki gouvernman dir 50 dimoun dan bann plas lie lapriyer, me nou, nou pou gete par rapor a nou tanp, dapre nou distancing, si 30 dimoun pe rantre, nou pou akomod zis 30 dimoun. Nou pa pou met plis ki sa, e nou pou veye ki nou pa ena boukou dimoun pe vini apar. Mem preokipasion pou akonpagn sa reouvertir la dan tou lezot lie de kilt pou met lanfaz lor port di mask e gard distans. Au nom de Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, pou koumanse, nou remersi nou Premie Minis pou la reouvertir de nou bann mandir. Mesaz fini pase, E kot bizin, nou fini provide bann hand sanitizer, seki nou ti ena an stok, nou ti ena inpe, nou partaz inpe bann mandir. E nou pe met lanfaz, tou dimoun kan rantre, hand sanitize, e bann seki pa pe kapav vini, si pe depas 50 personn, ki nou pe fer o nivo sak mandir, nou pe met li lor Facebook, ek anplis de sa, nou pe met li lor YouTube. Dan bann moske, bann sesion lapriyer pou divize, pou kapav zer lasistans, Jummah Mosque finn met anplas enn aplikasion mobil, prayers.mu. Nou pans pou fer bann miltip kongregasion. Sa fer nou pou ena bann jamaat an plizier, depandan de volim ki nou pou gagne. Si nou ena bann imam pou stand-by, pou sak 30 minit, nou gagn letan, enn group sorti, deziem group rantre. Nou met enn sistem de QR code a lantre de masjid. Le prodwi apel prayers.mu. Kan zot anrezistre, li pou vinn boukou fasil pou nou kapav donn zot enn ler ki zot kapav vini pou zot gagn lapriyer san ki nou kre bann gran foul devan laport. Bann sef relizie finn zwenn dan lasemenn pou reouvertir, zot pou aviz bann pratikan koumansman lasemenn. Ek deor dan Lenn, dan leta Uttar Pradesh, bann responsab minister lasante dir ki bann ka aktif Covid inn diminie, enn bes siperyer 90%. Li inn osi azoute ki anviron 15 000 sa bann pasian la, zot an izolasion dan zot lakaz, ek bann lezot pasian, zot dan bann diferan sant tretman. Nou get enn kout ki letan pou fer aster la, dime matin ek aswar, sitiasion zeneral, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Previzion pou bann prosenn 24 er, letan pou mi kouver lanwit, o nor-es ek lor bann oter avek bann feb onde, letan pou zoli ayer, letan pou zoli dime matin ek diran lazourne. Me selman pou ena kelke onde okazionel an fin dapremidi, lor versan est ek lor bann oter, ek lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes de lord de 2 met, ek demin soley pou leve 6 er 45. Vwala, fin nou biltin. Realizasion azordi ti asire par Anwar e Assim. 19 er 30 lor Premie Senn, nou pou retrouv Thierry Ramasawmy. Pas enn bon wikenn lor nou bann senn. Bonswar.